Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, sei la tolera kualkér kriminozu ne'ebé halo krime durante hala'o atividade kampaña iha eleisaun parlamentár. Asuntu ne'e hato'o husi Segundu Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Polísia Pedro Belo, ba jornalista sira iha Timor Plaza, tersa-feira semana ne'e. Tuir Komisáriu Pedro Belo, Polísia Nasionál Timor-Leste la'ós ba forsa de'it, maibé ba mós iha autoridade lokál sira. Nune'e Pedro Belo apela ba maluk sira ne'ebé hakarak halo krime, husu atu hakmatek iha fatin, lalika book, tanba Polísia Nasionál Timor-Leste fó ona orientasaun ba iha kampaña eleisaun parlamentár. Ami iha hotu ona dadus ida ne'ebé maka ami atu responde iha situasaun ida ne'ebé. Ne'ebé ami iha hotu mapamentu iha hotu kompletu ona para atu responde ba ida-ne'e. Ne'ebé servisu iha tinan hira nia laran ne'e para atu halo servisu ba ida-ne'e. Ne'ebé hotu-hotu para atu responde. Ne'ebé atu alokasaun membru oinsá, oinsá mós iha hotu ona mapamentu. Ne'ebé ba maluk sira ne'ebé atu prepara halo krime karik, di'ak nonook. Lalika halo, lalika book, ne'e. Ba eleisaun, ba kampaña, ami avizu kedas, atu la tuir lei no dixiplina, labele tuir ita-nia hakarak. Kuandu tuir ita-nia hakarak, maka ami sei tau lei no orden. Ne'ebé, la iha, la'ós ameasa malu, maibé tenke situasaun ne'e tenke seguru ba ema hotu para atu bele ba tuir eleisaun. Ne'ebé. Pedro Belo mós husu ba sidadaun hotu atu labele laran-taridu, tanba Polísia Nasionál Timor-Leste iha atu responde ba kualkér situasaun ne'ebé mak sei mosu iha rai-laran. Reportajen Celeste de Jesus, Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.